ne de sağ bırakın. Doğru söylüyor. Doğru söyle. Şehitlerimizden de mi utanmıyorsunuz? Doğru söylüyor. Doğru söyler. Yazıklar olsun. Şehitimizi kanlı yerde bırakmayacağız. Yazıklar olsun. Yüce Allah Kur'an'da ey iman edenler! Hepiniz topluca sulha, İslam'a girin. Şeytanın adımlarını takip etmeyin buyurmuştur. Artuk Bey'im doğru der. Sulh devletimizin yoludur. Moğol'un yolu şeytanın yoludur. Bu yola saparsak hiçbirimiz için geri dönüşü olmayacaktır. Belli ki seni şeytan konuşturur. Konuşturur ki ne söylediğini duymazsın bile. Deldemir. Hiç kimse Noyan'ın elini sallayarak buradan gitmesini istemez. Mesele bu değildir. Beylerim. Obaya geldiğimde size gerçeği demedim. Moğolların eline düşüp esir olduğum, Ögeday ailesinin atlarına baktığım doğru değildir. Noyan ile kurduğum dostluk sayesinde Ögeday'ın en yakınındaki adamlardan biri olmayı başardım. Sultanımızın casusu olarak senelerce bu iblislerin içinde yaşadım. Noyan'ı da, Cengiz Han'ı da, oğullarını da hiçbiriniz benden daha yakından tanıyamazsınız. Sözlerinizin hepsi doğrudur. Sadece Noyan'ın değil, hepsinin katli analarımızın ak sütü kadar helalimizdir. Lakin meselemiz hakkımızı almak değil. Hayatta kalmak. Devletimizin birlik ve bütünlüğünü muhafaza etmektir. Obama yaptığın baskının, aldığın onca nice canın hesabını vermeden kurtulacağını mı sandın? Ha Noyan? Elinden gelen ardına komayasın ateşli olan. Komayasın ki gece döşeğine girdiğinde rahat uyuyasın. Vur hele vur. Vur ki içini kemeren kurtları dökesin. Teke gibi biçtiğim etinin hesabını sorasın ha? Ha? Ah. Eğer devletimiz sulh istiyorsa ve düşmanımızı buna ikna etmiş ise, bilin ki bizlerin de devletimizin de daim kalması içindir. İşte bu yüzdendir ki öfkemize yenik düşmeden devletimizin emrine uymak mecburiyetindeyiz. Savaşta yanında yer aldığımız devletimizin sulhte yanında yer almak boynumuzun borcudur.